Башкортостаным. Эх, табигать. Һаумыһығыҙ, дуҫтар. Һеҙҙең менән Нияз Абдуллин һәм беҙ бөгөн Әбйәлил районы Хәмит ауылына килеп еттек. Хәмит ауылы тураһында беҙ нимә беләбеҙ? Юл юҡ, газ юҡ, связь юҡ. Тик шулай булһа ла, беҙҙең ауыл бик үҙенсәлекле. Беҙҙең ауылға 1740 йылда Хәмит исемле кеше нигеҙ һалған. Һәм әлеге көндә ауылда 700 кеше йәшәй. Ауылда газ юҡ дигәндәй, беҙҙең ауылдың янынан 500 метр эргәһенән генә ошондай газотрасса үтә. Һәм ауылда бер өйдә лә газ юҡ. Ауылдың төп килеме ул урмансылык, малсылык. Ауыл кешеләрҙе нимә менән йәлеп итә? Әлбиттә, үҙенең бай тәбиғәте менән. Ауылдың эргәһенән Бөрйән районында урынлашҡан Башҡортостан дәүләт заповеднигі башлана. Дуҫтар, әле мин Әбйәлил районында. Уже мин Бөрйәндә. Хәмит ауылы күңелһеҙ, төпкөл ауыл тиһәләр ҙә, беҙҙә ҡыҙыҡлы урындар күп. Һәм мин һеҙгә бөгөн тәсәкмен. Киттек! Минең Башкортостаным. Минең Башкортостаным. Минең Башкортостаным. Ауылға килеп төшөү менән һеҙҙе зыярат ҡаршы ала. Был зыярат граждандар һуғышында һәләк булған исемһеҙ һалдаттарға эшләнгән. Минең Башкортостаным. Ауылдан 3 километр алыҫҡа барһаң урманға, Хәмит карьерына барып сығаң. Һәм беҙ шунда килдек. 2001 йылда геологтар разведкаһынан һуң ошо урында хром рудаһы тапҡандар. Һәм шул йылда карьер асылған. Белгестәр әйтеүенсә, хром рудаһы вулкандың лаваһы ҡатҡандан һуң барлыҡҡа килгән матдә. Тимәк, илегерәк беҙҙең ерҙәрҙә вулкандар булған инде. Минең уң ҡулымда әлеге ваҡытта дунит, ҡулаҡайымда иһә хром. Хромды иретһәләр, үҙегеҙ беләһегеҙ нимә килеп сыға. Тутыҡмаҫ тимер. Ә дунитты иретһәләр, Википедияла яҙылған. Хром рудаһы беҙҙең карьерҙа күп булмаған. Шунлыҡтан карьер етәкселәре 2003 йылда дунит рудаһына күскәндәр. Карьерҙың ауылға файҙаһы булғанмы? Әлбиттә, булған. Беренсенән, ауыл халҡына эш. Икенсенән, яҡшы юлдар. Өсөнсөнән, район үҙәгенә сығырға транспорт. Карьер ныҡ ҙур булмаһа ла, бер кем дә айныҡ ҡына итеп майҙанын һәм бейеклеген әйтә алмай. 5 этаждан тора. Һәм, хөрмәтле ҡараусылар, һеҙҙе мин яратам, шуға йөрәк ошо карьердан төшөрөп ебәрәм. Ә ни өсөн һуң ошо ауыл халҡына кәрәкле карьер ябылған? Карьер ябылыу сәбәбе Магнитогорск комбинатының етәксеһе менән бәйле. Урындағы халыҡ әйтеүенсә, карьер соҡоро күмелмәй ҡалғас, ер аҫтынан ниндәйҙер радиация килә. Шунлыҡтан, һуңғы йылдарҙа ауылда кешеләр күп итеп рак ауырыуҙар менән ауырый башланы, ә малдарҙа иһә мутация күренә. Бөгөнгө көндә беҙҙең ауылдың карьерының хәле шулайыраҡ. Аңламайһың, тыңламайһың, аптырайым, шылтыратма, ҡулдан тартма, башым ҡатты, ни әйтәм дә, аңламайһың, аңламайһың, тыңламайһың, аптырайым, шылтыратма, ҡулдан тартма. Минең Башкортостаным. Бишек сыңлауы, илау тәуге һүҙ,
Yo'qoldi erib tuman esinde Ömür qala balasa qaman Saqir kewik eli bugünde Saqir kewik eli bugünde Yaşnap yaşar Менің Башқұртстаным Ошо белекей гана конкурс. Ошо мотор уенсыкты ножовканы мин ошо зданиянын капкаһына яширип китем. Кем ошо уенсыкты табып миңа язып фотосын түшүрүп жибере, шуга 500 сом акча буласа. Уңуштар достар. Менің Башқұртстаным Авылдың тағы бір үзенчәлекле урындарының бірі ул Бикыр тау. Бұл тау инде авылға келіп түшкәстә һеҙҙе ҡаршы ала. Геологтар фекеренсә, ошо тау эсендә ятҡан химик матдә эсәр һыу менән тоташа. Шунлыҡтан ауыл халҡының һаулығына бик ҙур насар йоғонто яһай. Тау ауылдың матурлығы билдәле урыны булып торһа ла, тағы бер насар яғы бар. 1979 йылда Әхмәди һәм Мөхәммәтйән исемле балалар ошо тауда тау шуып йөрөгәндә ҡар аҫтында ҡалалар. 2 сәғәт буйына эҙләй торғас, табалар уларҙың тәндәрен. Тик һуң була. Ошо фажиғәле хәлдән һуң был тауда ҡышҡыһын тау шыуыу һәм уйнау тыйылған. Менің Башқұртстаным Беҙҙең ауылда ла музей бар һәм шул музейға беҙ килдек. Музейҙың хужаһы ауылдың билдәле шағираһы Илсия инәй Ҡасымова. Йәш саҡтан уҡ барлыҡҡа килде ул. Нәмә йыйҙым, яйлап, тик форсат булманы. Бәләкәс өй бушағас, эшләргә булдым. Ружьялар тәмин. Быны мына ҡыны менән ине. Баҫыуҙан беҙҙең яҡта. Эйе, беҙҙең мына ҡағым менән ней араһындағы. Баҫыуҙан таптым менән боронғо. Уҡтарҙың баштары, әйме? Уҡтарҙың баштары мына. Уларҙы һеҙ ҡайҙан алдығыҙ? Нейендә тип. Быны ней Раян тигән, Раян Гео нәйтеп табып бирҙе. Беҙҙең яҡта ошолай тирмен булған күпселеге. Шулай. Ә менә ялан яҡтарында таш тирмен булған. Бының Ни өсөн ошо ейҙәре ҡатыла икән, сөйҙәрме? былар ҡатыла, бына шул төҙөлөштәндә Ваҡлаһын өсөн. Ваҡлаһын өсөн. Ваҡтарып төшөп тора бынан. Бынан һалаһаң бит инде. Былар ит турағандар кәбестә. Кәбестәнеке ҙур була инде. Бына үҙәр шигәләп эшләнгән ағас һауыттар. Бынаһы ней бал ҡортоноҡо ағасҡа менәләр бит. Шул нәмәһе шуның биҙрәһе. Армеецтарҙың книжкаһы. Бына книжка. Депутат танытмаһы. Хатта башҡортса, әйме? Депутат танытмаһы. Детское общество. Әртин. Ҡалайған нәмәләре. Нәйткән булған. 100 самауыр, 100 батмус. Олай. Мына был француз яулык. Борынғы әбейдің хандығынан үсеу алғайным. Атамяндардың бешметі. Күлдәге. Мына орнаменттары мына. Мына бұны һинең атайыңдан, рәхмен атайыңдан лесник костюмы. Мына значоктары ул һәйбәт иштәне. Заповедникта эшләгән. Заповедникта, әйе. Мына ҡалай матур. Хәҙер бөтә һәнекелә ала кейемдә һаң. Бүтән өйҙөкө, мына ҡалай матур булған. Мин былтыр уны яҙырға йөрөйөнөм. Әле бына 3 йыл киләһе бар. Уҡытыусылар алып килә, уҡыусыларҙы ҡыҙыҡһыналар, тотоп ҡарайҙар. Боронғо лыҡты онотмаһындар өсөн ейәндәр, ейәнсәрҙәр
Укусулар шуның өчен уйлап ебердим инде. Үзем дә яратам, кызыксынам. Бында безнең күбеһе Тамян yerinde Тамян ырыуының әйберләре йыелган. Карагандары бар, төшергәннәре бар. Ана үзләренә укучылардыр улар, студенттар дигәне бар. Ахат дип килгәннәре лә бар. Тугандарым, күршеләрем, авылдаштарым ярдәм итеп торалар. Әле зурайту, киңәйтү тора максат инде. Әйберләрне лә күпләп ят нык борынгы әйберләрне һәм пространство бәләкәй бит. Хәзер белмәйдер. Безнең баласакта шәм яндырдык. Мына торбаһы көндез әзерләп куя инек. Явып, тазартып, кискеһен караңгы төшү менән яктырта инек. Быны фонарь дип алып йөрөнөк, мунсага, тышка. Безнең авылдаштар бәйләгән. Менә Шәмсүр апай бәйләгән. Ул хәзер юк. Бына был эйәр кавалеристлардан эйәре. Кавалеристлардан эйәре. Әмма был борынгы агасы эйәр. Менә борынгы агасы эйәр. Ә буныһы казачий. Буныһы шул эйәр. Шунан ней алган теге шопка менә. Бәрәкәт дип эштәтеп куйдым. Менһылар. Элеккеше менә шул токтар менән ташып, ошо уларга ем алгандар. Булар киндер токтар булай. Киндер токтар әйе. Киндер токтар. Авызлык. Менә элек һәркемнең капкаһында ошо торды. Кеше әйтә торгайны, теге аттарын бәйли торгайнылар. Шана ватан өсін янатам. Яу келе ата-бабам, дұшман ғаскәрі ватқан. Көп елдарда ураша, тарих биттәрін ақлай, йөрәк тамырын таша. Тілін білмәһәм ғрам, вәлиди шайықзада. Аққа қалдар һәр қайда, туыр яңы батырдар. Асылыр яңы юлдан, тоғры болған салауатқа. Ерге шай боратқа, мене беті тұлпарға. Башқұрттар елі алға. Достар, әгәр дә һеҙҙең өйөгөҙҙә боронғо, ҡыҙыҡлы, тарихҡа бәйле булған бер әйберҙәр ятһа, песеньеға рәхим итеп алып барып бирегеҙ. Минең Башҡортостаным. Шулай итеп, достар, беҙҙең Әбйәлил районы Хәмит ауылына бәләкәй генә сәйәхәтебеҙ тамам. Оҡшаһа, яҙығыҙ, ҡарағыҙ, достарығыҙға ебәрегеҙ, лайк ҡуйығыҙ һәм яңы сығарылыштар көтөп ҡалығыҙ. Хош. Ҡайса ҡонотһам да, юҡ, онота булмай минең йөрәгемде.